Levu na vakataroga se cava au sega ni vakayagataka kina na lesoni e vakarautaka na masu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena yakavi vinaka nikua. Baleta na siga levu a sa rogo kina vei keda na itukutuku me baleta na lesoni a vakarautaki ena vuku ni siga vinaka nikua. Au digitaka kina na lesoni oqo. Lesoni oqo e lesoni dau mo dikevi lesu tale kina na noda bula. Au dau kaya tiko oqo, oqo vaka tiko e dua na divine evaluation se divine assessment vei keda na tamata vakabauta ena dela ni vuravura oqo. Vakayagataki na lesoni oqo. Au sa vakabauta tiko, au sa nanuma tiko na meu vakayagataka na ulutaga oqo, na noda lesuva tale na noda loloma taumada. Eda ciciva kina na Kalou na gauna eda tekivu kina, da tagi, da vakamamasu vua me solia vei keda na cakacaka, solia vei keda na bula ena dela ni vuravura oqo. Au cavuta tiko na tikina oqo baleta na gauna, macawa eda sa tiko kina oqo, sa ikaono ni vula. E yaga meda tu meda rai lesu tale mada. Raica tale mada na noda qarava tiko na itavi ena loma ni lotu. Eda vaka tiko na loma ni Kalou, se da cakava tiko ga me ra raici keda o ira na qase ni lotu, se da cakava tiko ga me ra raici keda o ira na noda ivavakoso. Ia na lesoni e siga vinaka nikua, e kaya tiko na iVola Tabu, tikina e 4, sa yali na nomudou loloma taumada. E yavutaki kina na ulutaga ni vunau ena yakavi vinaka edaidai. Talanoataka ga na bula mai Efeso, a tauyavutaki na lotu mai Efeso, tauyavutaka na apositolo o Pita, o Paula, ni rauta tiko na ika30 ni AD. E nona raica o koya na draki ka lako curuma o koya e tu kina na voravora ni bula. Tauyavutaki na lotu ena loma ni vanua o Efeso. Efeso e dua na vanua e kilai levu. Kilai levu ena ka vakailavo, kilai levu na ka vakapolitiki, kilai levu tale ga ena loma ni lotu. Au vakabauta na yakavi vinaka nikua, ena loma ni nodatou vavakoso lotu lomani, rawa tale ga ni basika cake na itukutuku oqo, meda liaci keda tale mada. Bula ni liaci eda tiko kina, sega me baleti keda, me baleta tiko ga na nona inaki na Kalou. E dau ucia tiko na Kalou se sega? Taro levu e tiko. Oti toka e 35 ki na 40 na AD, sa basika me sa nona kau vakavesu o Joni ki na yanuyanu o Patimo. Sa tekivu me rogoca o koya na domo ni Kalou, na domo i Jisu. Ena nona masumasu tiko, a qai rai kivi, a qai raica koya. Sega ni raici Jisu me vaka ga ni dua na luve ni matai, se o Jisu ga me vaka ni ratou a lako vata tiko. E a sa raici sara ga i Jisu me vaka e dua e tu cake tale mai na mate, vakaisulu vulavula, vakaiworo koula. A qai tiko ena tikina e 1 na ka me baleti koya na nona raica o Joni. Talei ni da raica na tikina e 1 ya. E tukuna sara tiko ga vakamatata se o cei o koya, se o cei noqu Turaga oqo o Jisu Karisito. Nona sa volavola tale o koya vei Joni, kaya vei Joni, vola. Vakauta vei iratou na lotu e vitu, me ratou dikevi iratou tale mada kina se cava na ka ratou sa cakava tiko ena gauna vinaka oqo. Ia na vola ya mai na gauna ya me yacova mai nikua, rawa ni kaya ena loma ni noda veiwekani lomani, se valid tiko ga na ivola oqo mai Efeso. Baleta ni so na ka eda cakava tiko sa sega ni vaka na loma ni Kalou. E se volavola mai na gauna ya, se valid tiko ga oqo. Rawa ni claim-taka na siga levu nikua, na itukutuku oqo se valid tiko ga. Ka yaga meda vakarautaki keda ki na tamata vakabauta ena siga levu nikua, meda davora tale kina vakavinaka na noda bula ni veiwekani vata kei na noda Kalou. A levu na gauna au dau lakolako mai na loma ni lotu, sa dau via vakatau tu ga vei ira sa lotu makawa na cicivaki ni lotu. Sa dau via vakatau tu ga vei ira na qase. Ia, da sega ni vakarautaka rawa tiko kei na nona ka e vinakata na Kalou me caka ena loma ni nona lotu. A qai volavola kina o koya, a cavuta kina o koya vei iratou mai Efeso. Au sa kila na nomudou ivalavala. Au sa kila na nomudou oca. Au sa kila na nomudou vosota, ni ko dou sa sega tale ga ni vosoti ira era sa ca O sa vakatovolei ira tale ga era sa kaya era sa iapositolo, era sa segai, o sa kilai ira ni ra sa dau lasu ga. Cakacaka ya dodonu sa e loma ni noda lotu, dodonu me se bula vinaka sara tiko ga oqo. Na noda rogoca eso na itukutuku, da lako mai, da mai vakadiloya na itukutuku e vata kei na vosa ni bula ni Kalou. Da qai vakalewa kina e dina na itukutuku e cavuti tiko oqo, se vunautaki tiko ena gauna oqo se sega. A levu na gauna so sa lako tu qo, sa bula tu ga mai na itukutuku e lako ena dela ni teveli qo. Sa ra sega ni bula ena vosa bula ni Kalou. Me vakataki ira na mai Perea. Ni ra dau rogoca ga ni ra vunau o ira na iapositolo, sega ni bera o ratou cici sara ki na iVola Tabu, vakacerea ki na iVola Tabu. E dina tiko na ka e vunautaki ena siga nikua se sega? Au sa vakabauta ena noda loma ni lotu, sega ni ka ni sega ni caka. Kevaka e caka tiko me tomani tiko ga, baleta na cava? Eda vinakata tiko na vinaka me basika ena loma ni noda vanua, basika ena loma ni nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula. Ena levu ni ka eda cakava tu, levu na gauna sa da focus ga na activities e tu. E sa sega ni focus vua na Kalou oqo. Sa sega ni focus vei Jisu. E address taka tiko o koya na ivola oqo vei iratou mai Efeso. Sa levu na nomudou caka ilavo, sa levu na nomudou politiki, e yali tiko na nomudou kauwai mai vei au. Me vaka e cavuta o koya na tikina e 4. Ia ko sa, ia ka so ga na ka ko sa oca kina, ko sa ca kina. Ena vuku ni ko sa biuta na nomu loloma ka tu vei iko e liu. E yavutaki tiko na ulutaga na siga levu na yakavi nikua. Mo lesuva tale na nomu loloma taumada. Your passionate love. Gauna o vinakata kina e dua na ka me vaka o sa cavuta oti tiko. Dua na ka na nomu dabe ena mata ni Kalou, tagi, lolo, masu. Gauna ga e rawa kina, o vakatikitiki sara ga. Vakatikitiki mai na ka iko rawata, sa rawata. Ia na gauna ga e tavutu tale kina na bula, da baci lesu tale. E vakananumi tiko vei keda na qase oqo, o Jisu e volavola tiko oqo. E vola ga o Joni, ia na vosa tiko o Jisu, vakadreta tiko na nona soqosoqo lotu. Sega ni guilecava kina na itabagauna oqo. Meda saga tiko vakaukauwa meda kakua ni laiva se biuta na noda loloma taumada. Toso mai o koya na vakasama i ra, na tikina e 5, tukuna o koya, mo nanuma na tuvuka ni vanua ko a tu kina. Na tuvuka ni vanua ko a tu kina, e nomu a tu vata kei au. Raica o a qai lutu vakamalua. Mo nanuma ga na ka ko sa lutu mai kina, mo veivutuni ka cakava na cakacaka taumada. Ia kevaka sa segai, au na lako vakasauri mai vei iko, ka kauta tani na nomu itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Talei na vosa oqo na lesoni oqo, ni vosa mai na veigauna sa oti, e vosa tiko oqo, e vosa tiko na veisiga ni mataka. Lesoni e vosa tiko na vakayagataki tiko na siga levu nikua, na yakavi nikua. E vosa mai na gauna sa oti, vosa tiko na gauna oqo, vosa tale tiko me baleta na veisiga ni mataka. Cakacaka ni noda lesuva tale na noda loloma taumada. Kevaka na sega ni lesuva tale, sega ni da vakananuma tale. Tiko na ka e tukuna o koya, au na lako mai vakasauri me kauta tani na itutu ni cina sa tiko vei iko. Dua na taro, e sa tu i vei oqo o Efeso na gauna oqo? Sega ni qai basika cake e dua na irairai kei Efeso baleta ni guilecava o koya na vosa a tukuna o Jisu vei Efeso, vei ira na lotu mai Efeso, me ra nanuma na nodra loloma taumada. Vakabauta na loma ni noda vuvale, loma ni noda veiwekani, loma ni soqosoqo lotu. Nanuma tiko na Kalou oqo ena veigauna kece ga. Ka iko cakava, ka iko rawata, ka iko vakaitavitaki iko kina, nanuma tiko na Kalou oqo. Nanumi koya tiko. Baleta na siga ko na sega ni nanumi koya kina, ka vakaloloma na ka e cakava o koya Ni na lako mai vakasauri, ka kauta tani vei iko na itutu ni cila. Sa qai mai bula tu ena e dua na bula, rawa ni kaya me vakalusi cagi tu ga ena vuravura oqo. Vakalusi kakana. Baleta ni cava? Ni sa yali vei iko na iserau ni Kalou. Sa sega ni o cakava rawa na loma ni Kalou ena vanua o tiko voli kina. Au vakanuinui vei keda na yakavi edaidai, ena lesoni lekaleka e rogo tiko vei keda. Mai na nomu lesu tale, e tiko tale ga na kena isau. Kaya vinaka kina na itukutuku oqo. E address-taka o koya na nomu vinaka. E address-taka o koya na nomu malumalumu. Sa qai tukuna o koya, ni o na cakava na mo lesu tale mai ka veivutuni, ko lesu, o na kania na vua ni kau ena nona parataisi ni Kalou. Cakacaka da lako tiko kina oqo, eda gadreva kece vinaka tiko meda veisaumi. Cakacaka ena kabani, o na gadreva mo veisaumi. Cakacaka e vei ga na vanua ko na cakacaka kina, o na gadreva mo na veisaumi. Cakacaka e loma ni lotu, nanuma tiko, ena yaco na gauna o na veisaumitaki iko kina na Kalou. Ia na gauna sa na veisaumitaki iko kina na Kalou oqo, sa dua na gauna vinaka duadua. Kamikamica na taura na pakete e dau solia na Kalou. Au na tiki ni Vola Tabu ya dau magata tu ga vei au, baleta na loma ni vanua au vakaitavi mai kina. Dau kila vinaka ratou na noqu veitinani. Kakavoravora tu ga na iloilo. Sega ni vinaka na ivatavata. Qai vaka me keitou dau rai beci tu ga niu vakawati ga e loma ni koro ya. Au qai cavuti meu ivakatawa. Ena loma ni neitou mai qaravi itavi ya, sa qai veikacivi na Kalou, sa qai mai toka na valenivolavola. Sa qai veisaumitaki keda tiko, veisaumitaka tiko na noqu vuvale na Kalou. Ia au vakanuinui tiko vei keda na veiwekani lomani, vei kemuni na itabagone, ena yakavi vinaka edaidai. Ni kakua ni dau beca na cakacaka ena loma ni lotu. Ya na vakasama dau tu vei au niu sa cauravou. Dau raica na noqu qase ni dau taura tu na udolu na veimacawa. Ka sega, au moku ni lako i ke. Au mo saga tale ga mo cakacaka na cakacaka rau cakacaka kina. Baleta na cava? Baleta na taura na kena isau. Ia gauna sa mai butuka kina na buturara ni veiqaravi ena loma ni matanitu ni Kalou, da raica ga na vakacegu e solia tu o koya ki vei keda. Ke mani lailai, ke mani takivea, ia na vakacegu e solia o koya e sega ni tukuna rawa e dua tale na ka ena dela ni vuravura oqo. Au sa vakanuinui vei keda na veiwekani lomani ena loma ni vavakoso lotu lomani, matasere, qase ni siga, keda na dauvunau. E itavi cava ga o qarava tiko, cakava ena kena sala vinaka duadua. Kevaka o dau lutu vakalailai ena wili Vola Tabu se masumasu se lolo, lesuva tale. Baleta na cava? Baleta na tiko na gauna ena vakarautaka kina na Kalou na kena isau meda na vakayagataka. Au sa vakanuinui kina vei keda na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Tukuni tiko, au qiri vei na tou talatala veivuke baleta na vunau rogoci. Au kaya, vaka e sega soti ni bibi na vunau rogoci, bibi ga vei au niu sa mai vakaitavi. Meu sa mai address-taka na itukutuku ena loma ni vula ono oqo. Meda tu tale mada, evaluate-taka tale mada na nomu veiqaravi mai na loma ni dua na yabaki, loma ni vula ono. Efeso, oti e 35 kei na 40 na yabaki, qai lako yani na ivola i Jisu. O kedatou sa qai veiyalayalati ga na vula o Janueri, ka ono ni vula, sa vakananumi tale vei keda e dua na itukutuku oqo. Tukutuku tiko ga ni noda veiyalayalati. Eda cavuta kina e vica na vosa momona ena mata ni Kalou. Eda vakaio ka da kaya ni da sa soli keda me nona. Reject-taki iko tale mada. Ena siga levu, e yakavi vinaka nikua. De qai tekivu na veisiga ni mataka, de lakolako. Qarava tiko ga na itavi ni lotu, yali tiko na masumasu, yali tiko na lolo, yali tiko na wili Vola Tabu. O mai tu ga, mo mai vakaosota tu ga na veiqaravi. E yaga mo qarava na cakacaka bibi qo, baleta na cava? Baleta na Kalou oqo e raici keda tiko vakamatata. Au sa vakanuinui kina vei keda na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Ena vula vou da lako curuma oqo, da saga tiko meda valuta na waigaga ni veivakamatenitaki, na veika taucoko eso. E yaga meda lesuva ga na noda loloma taumada. Sa lesuva tiko ga na lotu Wesele. Ia vakacava o keda? Da sa lesuva tiko se sega? Au sa cavuta tiko na vosa oqo, au sega ni veidusi se au veibeci. Da veivakayavalati tiko ga na draki ni gauna bolebole eda lako curuma tiko. Sa maue tiko vuravura, kaya tiko ni sa nodra ko vuravura. Ia o keda na tamata lotu, da kaya tiko noda na Karisito oqo. Yaga tale ga meda kaila, da claim-taka tiko ni solia vei keda na vuravura na Kalou meda cakava tiko na lomana ena imusu ni gauna oqo. Au sa vakanuinui vei keda na yakavi edaidai. Ena lesoni e rogo vei keda, bolei keda tiko ga. Bolei keda tiko ga. Bolei keda tiko ga na ivavakoso lotu lomani. A vosa kina o Paula vei ira mai Efeso. Dou vakaiyaragi ena iyaragi vinaka ni Kalou, me kakua ni rawai kemudou kina na ilawaki kece ga ni tevoro. Sa lutu na vosa ya, sa curu mai o Jisu me mai remind-taki ira na ivavakoso lotu mai Efeso, e yaga mera dara tale vakavinaka na iyaragi ni Kalou. Eda kila vinaka tu na kena italanoa. Ia au sa vakanuinui kina vei keda na siga vinaka nikua, meda banamata tiko ga ki vua na Kalou ena loma ni vula ono oqo. Lesuva tale na nomu loloma taumada, na veika ko a sa dau lutu mai kina. Lesuva tale. Lesuva tale. Lesuva tale. Veika ko nanuma ni ko dau malumalumu kina, lesuva tale. Cakava tale me ko vakalomavinakataka tiko ga na Kalou. Kakua ni o cakava me vakalomavinakataki ira na yatu i liu ni lotu, se o ira na nomu itokani ena loma ni lotu. Cakava tiko mo vakalomavinakataka na Kalou. Sa tukuni vei keda na ivunau oqo, vunau lekaleka oqo na yakavi sigalevu nikua me baleta na noda vula vou, vakanuinui tiko vei keda ni da na qarava tiko vakavinaka na cakacaka ena loma ni noda vanua cava ga eda vakaitavi kina, me rokovi ka dokai tiko ga kina, ka cavuisausau tiko ga kina na matanitu ni Kalou ena bula, vuvale, vanua, matanitu kei na lotu. Ka sa tu kina na vakanuinui ni na vakalougatataki kemuni tiko o Jiova ena siga vinaka nikua, ka serauni kemuni tiko. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, vakalougatataka na nona vosa e rogo vei keda ena siga levu vinaka nikua. A masu. Voqa tiko ga ki vei keimami na nomuni vosa. O ni dau talevi keimami tiko na veigauna kece ga na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na siga vinaka edaidai. Veika o ni sa cauraka vei keimami, sa vakadusimaki keimami me keimami cakava tiko na cakacaka ni lomamuni, me keimami lesuva tale na neimami loloma, na neimami loloma taumada ki vei kemuni na neimami Kalou. Ni vukei keimami kina, vukea kina na ivavakoso lotu ena loma ni Centenary, vukea kina na loma ni vavakoso lotu ena vanua oqo o Viti, o vuravura, me keimami cakava tiko ga na cakacaka ni lomamuni e vuravura, me rawa ni keimami kunea kina na kena vinaka ko ni sa dau veivakarautaki kina na neimami Kalou. A cavuti ni masu ena vakabauta kei na vakanuinui, sega tale dua na yaca keimami vakararavi kina. Na yaca ga ni bula, na yaca ni qaqa, yaca se bera ni druka vakadua. Na yaca e tekiduru kina na veiduru vakayadua ga, na yaca ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Ko sa yaco me neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula.